sampai Rijburg bangkit kembali. Aku seharusnya menikah dengannya. Dengan gaun ini, tidak ada lagi pengorbanan. Cinta membuat kita tetap hidup. Ini bukan akhir bagi kami. Air mata dan tawa, suatu berkah yang luar biasa. Suatu hari nanti, Necrokip akan melihat cahaya kembali. Perhatikan langkahmu pengunjung, karena Necrokip dingin dan berbahaya. Aku akan menjadi surawi memadu Necrokip melewati kegelapan. Ada kenangan yang tidak bisa dihapus oleh waktu. Keheningan Necrokip terlalu dingin, terlalu keras. Hidup dan mati merupakan suatu berkah. Kamu telah menyinari hidupku. Semoga cahaya menuntunmu. Memalukan. Pergi. Untuk yang telah gugur. Untuk Necrokip. Takutlah. Rasakan keputusasaan. Kami tidak terkalahkan. Kehidupan yang berakhir. Berpikirlah kembali sebelum menyerang kami. Beberapa pengorbanan memang diperlukan. Segalanya untuk Necrokip. Apa ini sudah berakhir? Ini akan berguna. Untuk mengenang yang gugur. Aku harus melindungi rakyatku. Rakyatku membutuhkanku.